Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Луминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Мэлыжьыхьым и 92-м зэрыадыгэ дунейуэ ягъэлъэпӏащ напэм пащӏ адыгэ ныпым и махуэр. Лэгъупыкъу сабий тхылъ цӏыкӏур къызэрыдэкӏрэ илъэс 90 ирикъуащ. Уи хъызмэт ебгъэкӏуэныр насыпщ, аращ зэралъытэр дыгъэм къыдэтэдж Гъуэзджэшхэ я унагъуэм. Мэлыжьыхьым и 92-р ныпым и махуэр илъэс бжыгъэ хъуауэ адыгэ лъэпкъым нэхъыфӏ дыдэу илъагъу и махуэщӏхэм ящыщщ. Балигъхэм я гъусэу цӏыкӏунитӏэхэми а махуэм гуфӏэжу пожьэр. Лъэпкъыр зэкъуэзыгъэувэ мы нагъыщэ лъэщыр зэрагъэлъапӏэм и мыхьэнэр сабийхэм гурагъэӏуэн щӏадзэр цӏыкӏу щӏыкӏэу. Ныпым и махуэр Эрсакон сабий ӏыгъыпӏэм деж зэрекӏуэкӏар къытхуеӏуатэр ди корреспондент Къардэн Заремэ. Сабийхэм я къэфапӏэ пэшым и блынхэр къыщӏэмыщыжу жыуигъэӏэу адыгэ ныпкӏэ къеблэкӏащ. Щхьэж и лъэпкъ дамыгъэхэмрэ нып цӏыкӏухэмрэ яӏыгъыу къраша нэужь, псалъэ ящтэ нэхъыжьхэм. Нобэ псоми ди махуэшхуэщ, нобэ дэ ди гуфӏэгъуэшхуэщ. Дунейм тет лъэпкъыу хъуам езыхэм я лъэпкъ дамыгъэ, адрейхэм къазэрыщхьэщыкӏ нагъыщэ яӏэжщ. Апхуэдэ нагъыщэщ бзэр, хабзэр, дуней тетыкӏэр, итӏанэ ныпыр. Ныпыр къэралым, абы и цӏыхухэм, лъэпкъым пщӏэ зыхуищӏу иӏэ лъапӏэныгъэ псоми я дамыгъэщ. Адэ щӏэину адыгэ нып ди лъэпкъ дамыгъэ мамыр насып щӏэблэр бгъэгушхуэу лъагэу ӏэт, хужаӏэ адыгэм зэкъуэту. Усэхэр, уэрэдхэр, къафэхэр щызэблокӏ, Эрсакондэс цӏыкӏухэм нэмыщӏу Вакӏуэжылэ сабий ӏыгъыпӏэм къраша зы гуп цӏыкӏуи къахуэкӏуащ ныпыр здагъэлъапӏэ махуэм. Гъащӏэм и фэр, нып удзыфэр, шабзэшищыр зи дыщафэ, лъэпкъ пщыкӏутӏыр игъэбжьыфӏэу вагъуэ лыдхэр зыщхьэщыт. Арати, мыбдежым цӏыкӏунитӏэхэми зырызу кърабжэкӏащ ныпым тет лӏакъуэ пщыкӏутӏым я фӏэщыгъэцӏэхэр, къыжаӏащ усэхэр икӏи ахэмкӏэри адыгэ дунейм хэша зэрыхъум щогуфӏыкӏ ӏэщӏагъэлӏхэри. Дыхуейщ ди адыгэ сабийхэм я бзэр яӏурылъыну, я бзэкӏэ псэлъэжыну, адыгэбзэкӏэ псэлъэфу, адыгэбзэкӏэ зэгурыӏуэу зэрыдгъэсэну дыпылъщ садику Вакӏуэжылэ Эрсакон и Адыгэ-Хьэблэ къуажэм дэт садикхэм адыгэ сабий абдеж здыдиӏэр. Абыхэм зыгуэрэ зэрадгъэцӏыхуным, зыгуэрэ зэрырагъэкӏуэкӏыным, я бзэр зэрыщымыгъупщэным теухуауэ мис мыпхуэдэ зэхыхьэхэр идогъэкӏуэкӏ. Сыт хуэдэрей лъэпкъ ӏуэхугъуэми хабзэми дэтхэнэ сабийри зэребгъэсэфынур и бзэр тыншу ӏурылъмэщ. Атӏэ, иджы дэнэкӏи щыщыӏэ бзэ гуныкъуэгъуэм и ӏуэхур дауэ щызэфӏахрэ Эрсакон сабий ӏыгъыпӏэм и деж? Адыгэбзэр уигу къызэреуэнщи, иджы зэманым сабийхэм хуабжьу пщӏэ хуащӏу ирипсалъэу щыткъым, ауэ дэ доӏыгъыр. Зэрыдгъэпсэлъэным дыпылъщ, адыгэбзэр хэзгъэкӏуадэкъым. Ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм къохьэлъэкӏыр адыгэ хьэрыфхэр зэгуэтхэр жаӏэну, ауэ школ кӏуэмэ, сэ сщӏэрэ, есэн хуэдэу согугъэ. Адэжь щӏэину адыгэ нып, ди лъэпкъ дамыгъэу, мамыр насып, щӏэблэр бгъэгушхуэу лъагэу еӏэт, хужаӏэм къыджеӏэ, адыгэ фызэкъуэт. Адыгэ ныпым и махуэм дыхэта. Адыгэм пщӏэшхуэ зыхуищӏ мы ӏуэхугъуэм цӏыкӏунитӏэхэми я деж къыщыщӏэдзауэ, нэхъыжьхэм я деж щыщӏэкӏыжу хэша зэрыхъум уегъэгуфӏэ, фӏэщхъуныгъэ къыпхелъхьэ, тхыдэм щыгъуазэу, абы пщӏэ хуащӏу, я лъэпкъ дамыгъэ нэхъыщхьэр ягъэлъапӏэу адыгэ нэмысым щӏапӏыкӏа хъуну. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Нэр пӏэпихыу къэтӏэпӏа мамыр гъатхэр и уасэт гъащӏэ миллион 93-рэ. Фэеплъыр уасэншэщ. Абы и щыхьэтщ текӏуэныгъэр къытхуэзыхьахэм я щӏыхькӏэ республикэм и куей зэхуэмыдэхэм зыщызубгъуа фэеплъ жыг хадэхэр. Лӏыгъэм жыгыщӏэ хуэзгъэтӏысахэм яхэтащ ди тезых гупри. Зы удз гъэгъа ӏэрамэ, зы нэпс ткӏуэпс. Щыму дыщызэтеувыӏэ зы дакъикъэ, зы гукъэкӏыж пытхъахуэ тӏэкӏу. Аращ дэ хуитыныгъэр къытхуэзызэужахэм я фэеплъым уасэу хуэтщӏыжыфыр. Ауэ Текӏуэныгъэм и махуэшхуэр гъунэгъу къэхъуху цӏыхугухэм телъ уӏэгъэхэр щӏэрыщӏэу къоетэж икӏи блэкӏа зэманхэм я нэщӏэбжьэхэр щӏэблэм ягу илъын папщӏэ ӏуэхугъуэ щхьэпэхэри зэфӏах. Щӏыуэпс хъугъуэфӏыгъуэхэр хъумэнымкӏэ министрым и къуэдзэ Ляшовэ Валентинэ зэрыжиӏэмкӏэ, зауэшхуэм хэкӏуэдахэм я щӏыхькӏэ мы махуэхэм республикэм щыхасащ жыгыщӏэ цӏыкӏуу 7,000 нэс. Зеленчук куейм щызэхаша дунейпсо фэеплъ жыг хадэри апхуэдэ зыт. Къызыл Октябрь къуажэм и мэз лъапэм деж зы щӏыгулъ гектарым щагъэтӏысащ кӏей пщӏищ, абы куэдкӏэ пэмыжыжьэу хасащ бжей жыг миным нэсрэ ӏэнейуэ щитхурэ. Зэрыдунейуэ зэӏэпах фэеплъ жыг хадэхэр гъэтӏысыным хэтащ нэрыбгэ щитӏым нэс республикэм и къулыкъущӏапӏэ зэхуэмыдэхэм къикӏыу. Ахэм я гъусащ ди блэкӏар зи гущӏагъщӏэлъ цӏыху къызэрыгуэкӏхэри. Дэтхэнэ зыми я нэгу щӏэтт къэзымыгъэзэжа я адэхэмрэ я адэшхуэхэмрэ. Мыбы хуабжьу дигу къегъэкӏыж зауэшхуэ екӏуэкӏам ди адэ, ди анэ, ди лъэпкъэгъу куэд зэрыхэтар, куэд зэрыхэкӏуэдар, абы абыхэм я фэеплъу мы жыгыр, мы садыр зэрыхэтлъхьэр гум имыкӏыжыну къэнэну сыхуейщи, Алыхьым ахэри дигъэлъагъу. Абакӏэ жысӏэну сызыхуейр Алыхьым тпэжыжьэ ищӏ мис апхуэдэ зауэ-банэ екӏуэкӏахэр. Пщӏыхьэпӏэу Алыхьым димыгъэлъагъужкӏэ, ди щӏэблэ цӏыкӏухэр хуиту къэхъуу, тыншу, узыншэу, а зауэм и хъыбар книгэ, журналхэмкӏэ зэхахмэ абы нэхъ ямылъагъуу къыхамыхыу Алыхьым куэдрэ дигъэпсэу. Жыгыщӏэхэсэ фэеплъ зэхэшэр ди республикэм щӏыхь пылъу къыхуигъэфэщащ мы ӏуэхугъуэ щхьэпэр япэу зэфӏэзыха Ищхъэрэ Осетием, Къэрэшей-Шэрджэсми ар нэсу игъэзэщӏауэ адэкӏэ пищэну ӏэщӏелъхьэр Ингуш Республикэм. Ещэр Муминат, Даур Фатимэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Уи унагъуэ хъызмэт зебгъэкӏуэныр гугъу ехь е насып? Бэвыкъуэдэс Гъуэзджэш Сэфарбийкӏэ ар насып къызыдэкӏуэ гугъу ехьщ. Феплъ дыгъэм къыдэтэджу вагъуэм дэгъуэлъыжхэм я деж щытетха теплъэгъуэм. Мэкъумэшыщӏэмкӏэ дакъикъэ къэси лъапӏэщ. А зэманыр щӏэзыбжыкӏ сыхьэтым и зекӏуэкӏэрщ Гъуэзджэшхэ я лэжьэкӏэри. Пщэдджыжь къэси хуэдэу, бгъу мыхъу щӏыкӏэ Сэфарбий гъэшыр унэм кърешэлӏэж. Унэгуащэм ар зэригъэзэхуэху къуэрылъхухэр дадэ и куэщӏырысщ, нанэ и шэщӏэху тхьэусыхэрейм уэру къищатэми, япэу хэӏэбэр нэхъыщӏэ дыдэрщ. Цӏыхухэм я лъэӏукӏэ Асият и ӏэнэм къытехутагъэхэщ кхъуей хъурей зэхуэмыдэхэр, иджыпсту зэлӏалӏэр зэпэплӏимэу ябзу щӏымахуэм ягъэтӏылъ адыгэ кхъуейрщ. Кхъуейри хуабэ цӏыкӏущ. Соцӏыху ар кхъуеифӏ зэрыхъунур. Кумбыгъэхэм иплъхьэжу шэжыпс щӏэпкӏэжыным ипэ къихуэу адыгэ кхъуейр псы имыутӏыпщыху зэбгъэзэкӏыурэ пхузын хуейщ. Атӏанэщ ар зэпэплӏимэ быдэ цӏыкӏухэу щӏымахуэ псом щыщытыр. Гъэшым зэрелэжь илъэс бжыгъэм Асиятрэ и нысэ Саидэрэ къагъэщӏащ Гъуэзджэшхэ я кхъуей жыхуиӏэ лӏэужьыгъуэ хэхари. Мыр емыуэ къабзэу шэм шыгъу хызокӏутэ и нормэкӏэ. Шэм шыгъу хызокӏутэри, адрей кхъуей квадратик зэрытщӏым хуэдэу, только тӏэкӏунитӏэ нэхъ пщтыру сощӏри, абы лъэтэпсыр изот. Лъэтэкхъуейм къыдэкӏуэу хах зэрыдунейуэ щыцӏэрыӏуэ адыгей кхъуейри, хьэлывэдэлъхьэ, псыхьэлывэдэлъхьэ матэкхъуейри, тхъу гъэвэжагъащӏэми шатэ техуагъащӏэми къыщӏэупщӏэри куэдщ. Мы ӏуэхугъуэр Асият фӏыуэ езыгъэлъэгъуар и пщыжьырщ, иджы арыншэу и гъащӏэр и нэгу къыхущӏэгъэхьэкъым. Сэфарбийщи илъэсих ныбжьым къыщегъэжьауэ къущхьэхъу тесурэ къэтэджащ, иужькӏи ӏэщхъуныгъэ ӏэщӏагъэлӏу еджащ. Шэджагъуэхуэгъазэ хъуауэ абы къегъэзэж и щӏалэхэу Зауррэ Олегрэ пщэдджыжь ӏуэхухэр здызэфӏаха пщыӏэм. Ар километритӏ хуэдизщ къуажэм зэрыпэжыжьэр. Жэм къашхэр хуэмурэ хъупӏэ хуитхэм ирокӏуэкӏ, мэл-бжэнхэри ахэм япэ иту мэхъуакӏуэхэ. ӏуэм къина ӏэщӏэвыщӏэхэм дыгъэм зрагъэу. Зэи ӏэщыр ӏэщӏыб сщӏакъым. ӏэщыр фӏыуэ плъагъумэ, ӏэщыр къыбдэхъуну, къохъулӏэну. Сэ сцӏыхурэ, гугъущ, ауэ гугъу уемыхьу пари хъунукъым. Щӏыгу диӏэ. Мэкъупӏэ диӏэ, хъупӏэ диӏэ, мыст пашнэ диӏэ. Абы къикӏхэр дэ мис ӏусу догъэшх, мэкъухэр догъэшх. Мис уэдэ мэкъу иту зэвуэ стетщ иджыри. Ну, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ допсэу. Сэ сыт щыгъуи жысӏэра, лъэсу узекӏуэн хуей, узыншагъэ уиӏэн папщӏэ, жьы къабзэм ухэтын хуей. Бжэныл пшхын хуей, бжэн дагъэ, бжэн лэпс уефэн хуей, мэрамысэ пшхын хуей. Шху шынакъ тепфыхьыжын хуей, мис ара узыншагъэр. Пшапэр зэрызэхэуэу жэмхэр пщыӏэм кърахулӏэжынущ, жэмшыгъуэри щызэфӏахынущи, лъахъшым фӏэлъ лэгъупым пщыхьэщхьэшхэ мырамысэр къыщыкъуэнлъэнущ. Иужькӏэ зи жэщ плъырыгъуэр къэнэнущи, адрейхэм гъэшыр къуажэм кърашэхыжынущ. Гъуэзджэш Сэфарбий фӏэщхъуныгъэ хэлъу жеӏэр, уи гъащӏэм уриплъырыным нэхъ насып зэрыщымыӏэр. Ещэр Муминат, Долгов Максим, Къэрэшей-Черджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Не консервируйте свое здоровье. Сейчас время позаботиться о себе. Лечение катаракты в клинике 3Z – это избавление от катаракты за один день с индивидуальным подбором хрусталика, необходимого именно вам. Запись по телефону 8 800 533 90 82. Ярмарка кожаной белорусской обуви «Марка», а также мужская женская верхняя одежда, куртки, ветровки. Только 29 и 30 апреля. Черкесск, улица Горького, 8. Центр предпринимательства. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. С 10 по 12 июня во Владивостоке состоится телевизионный фестиваль «Человек и море-2022». Лучшая морская документалистика России на большом киноэкране. Заявки принимаются до 1 июня. Все подробности на сайте вестиприм.ру фестиваль. Всероссийская государственная телерадиокомпания объявляет прием заявок на участие в телевизионном марафоне фестивале молодежной патриотической песни «С чего начинается Родина?». Вокалисты, хоры, народные коллективы, семейные и профессиональные ансамбли могут прислать свое видео в государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия». Возраст участников от 10 до 35 лет. Лучшие исполнители станут участниками 12-часового телемарафона на платформе смотрим.ру в эфире телеканалов и радиостанций ВГТРК. Если вы молоды, талантливы, любите родную землю и цените песенные традиции большой страны, то нам по пути. Споемте, друзья! А вы знаете, что можете зарегистрировать свой бизнес всего за один день? Так быстро вы можете стать индивидуальным предпринимателем или создать общество с ограниченной ответственностью с одним владельцем и типовым уставом. Для этого войдите в сервис сайта ФНС России «Государственная онлайн-регистрация бизнеса». Выберите вкладку «Индивидуальные предприниматели» или «Юридические лица» в зависимости от того, что вы планируете регистрировать. На странице государственной регистрации представлена подробная пошаговая информация и примеры. Нажмите кнопку «Зарегистрировать». Для подготовки документов введите необходимую информацию, и сервис самостоятельно сформирует заявление в нужном формате. При регистрации ООО выберите подходящий типовой устав и на завершающем этапе нажмите кнопку для формирования решения о создании компании. Дополнительные документы при регистрации ООО прикладывать не нужно. При регистрации ИП к заявлению необходимо приложить сканированную копию паспорта. На завершающем этапе подготовленные документы потребуется подписать квалифицированной электронной подписью. Если у вас ее нет, то вы сможете получить ее в любом аккредитованном удостоверяющем центре. Их полный список вы найдете на сайте Минцифры России. Результаты рассмотрения направленных документов вы получите на электронную почту. Эта информация также будет доступна на странице сервиса при входе в свой профиль. Пользуйтесь! Желаем удачи! Тхьэмахуэ кӏуам республикэм и къалащхьэм деж къыщапщытэжащ сабийхэр гъэсэнымкӏэ гъэ къэси зэхашэ илъэсым и гъэсакӏуэ зэпеуэ иныр. Мы зэхьэзэхуэр ӏыхьэкӏэ гуэшауэ йокӏуэкӏ, дерс зэӏухахэр, мастер-классхэр, къызэрапщытэж лэжьыгъэхэр. Япэу я зэфӏэкӏыр щагъэлъагъуэ республикэм и куейхэм. Абы къыхэжаныкӏахэр хэгъуэгум дежи щызэпоуэхэр. Гъэсакӏуэ нэхъыфӏхэм яхэхуащ ди лъэпкъэгъухэри. Хьэбэз дэт Нур сабий садым и гъэсакӏуэ ныбжьыщӏэ Шыбзыхъуэ Маринэ къыхуагъэфэщащ етӏуанэ увыпӏэр. Гуфӏэгъуэм хэту фӏыщӏэ тхылъхэмрэ саугъэтхэмрэ къэзылъэщахэм яритыжащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэныгъэмкӏэ министр Кравченко Иннэ. Адыгэ лъэпкъым и щэнхабзэ лӏэужьыр фӏэщыгъэцӏэрат ирата Бэремыкъуэ Хьэлимэт и цӏэр зезыхьэ къэрал библиотекэм тхьэмахуэ кӏуам ирагъэкӏуэкӏа декадэр зэрызэхуащӏыжа литературэ зэӏущӏэр. Зэхыхьэм хэтащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Библиотекэм и щӏыхьэпӏэм къыщегъэжьауэ адыгэ пшыналъэмрэ уэрэдхэмрэ егъэблэгъэн щӏадзэ. Къекӏуалӏэхэм зэщыгуфӏыкӏыу фӏэхъус зэрахым, псор нэхъыбэу зрагъэлъагъуну зытраухуэр къытщӏэхъуэ щӏэблэращи, студент щӏалэгъуалэу къалэм щеджэхэр къокӏуалӏэр. Литературэ пшыхьым хэлэжьыхьыну къэкӏуащ ныбжьыщӏэхэри. Адыгэ литераторхэм я мероприятием сыхэтыну сыкъэкӏуа. Усэхэри, рассказхэри литературэр фӏыуэ узыгъэлъагъу ӏуэхугъуэ. Нобэ Абдоковэ Фатимэ Демиржановнэ и усэ седжэну. Сэ адыгэбзэр фӏы дыдэу солъагъу. Илъэс къэси республикэм и цӏыхубэхэм я литературэхэм я декадэхэр щекӏуэкӏкӏэ тхылъ гъэлъэгъуэныгъэ убгъуахэри кърагъэувэкӏ библиотекэм и лэжьакӏуэхэм. Нарт эпосым къыщыщӏэдзауэ нобэрей махуэм къынэсу адыгэм теухуахэр телъ. Ди лъэпкъэгъухэм ятха тхылъу хъуам я ӏэдакъэ къыщӏэкӏахэр, итӏанэ мэгъэ илъэс екӏуэкӏым зи юбилейхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэри. Сытым и лъэныкъуэкӏи литературэм теухуауэ щыӏэу хъуар телъ. Мо япэ ит выставкэм библиотекэм къыдигъэкӏа ди изданиехэра. Лъэпкъ-лъэпкъкӏэ гуэша так куэд диӏэ, куэд дыдэ. Къэрэшей-Шэрджэсым мы гъэм и илъэсищэ юбилейм тохуэр мы библиотекэм и илъэсищэ тхыдэри. А юбилей лъапӏэхэм теухуауэ щытащ мы къулыкъущӏапӏэм и директор, Урысей Федерацэм и тхакӏуэхэм я союзым хэт Хапчаев Сэлихь и къэпсэлъэныгъэр. Литературэ декадэхэр лъэпкъхэм я щэнхабзэ гъуазджэ ехъулӏэныгъэхэм я гъэлъэгъуэныгъэ хабзэфӏ хъуащ, жиӏащ абы. Доклад нэхъыщхьэр къэзыщӏар гуманитарнэ къэхутэныгъэхэмкӏэ ди республикэм и институтым и научнэ лэжьакӏуэ нэхъыжь Къанкъуэщ Арсенщ. Сыт хуэдэрей литературэ тхыгъэми и тегъэщӏапӏэщ ӏуэрыӏуатэр, псом хуэмыдэу жьэрыӏуатэр лъэхъэнэ къэс зэӏэпахыу кърекӏуэкӏ литературэу уасэ зимыӏэ хъугъуэфӏыгъуэщ. Дэтхэнэми уеджэху къэси уи щхьэкӏэ зыгуэр щӏэуэ хыбогъуатэ, апхуэдэщ ди тхакӏуэ гъуэзэджэхэм я произведениехэр. Усыгъэм, литературэ тхыгъэхэм, псалъэм папщӏэ, куэд дыдэу къыпхуаӏуатэ, абыкӏэри къыбощӏэр тхыдэр. Арати, Къанкъуэщым и псалъэм лъабжьэ хуищӏар ди япэрей тхакӏуэхэм ящыщ Дыщэкӏ Мухьэмэд и Пшэплъ романращ. Фӏэщыгъэцӏэхэр, цӏэхэр, ахэр къыздикӏар, я къежьапӏэхэр, я тхыдэр ди тхакӏуэхэм я тхыгъэхэм къызэрыхэщращ. Куэдкӏэ абы пэджэжу щытауэ убж хъунущ тхыдэм ехьэлӏауэ мыбдеж нэгъуэщӏ псалъэ куэди зэрыӏуар. Адыгэ газетым и тхыдэм, Адыгэ Хасэм и лэжьыгъэм теухуауэ къэпсэлъащ Черкес хэкум жэуаплыгъэ зыхь и секретарь Хьэтай Мадинэрэ Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алийрэ. Адыгэ театрым иджы дыдэ игъэува Беллэ спектаклыщӏэм и пычыгъуэм и гъусэу утыкум зыкъыщагъэлъэгъуащ ныбжьыщӏэхэми. Жаӏащ адыгэ уэрэдхэр, къэфащ, къеджащ усэхэм. Щӏалэгъуалэм щӏэуэ зэхахам тхыдэ лъагъуэм зэрытришам шэч къытомыхьэми хъунущ. Мыпхуэдэ зэӏущӏэхэм я къалэн нэхъыщхьэр аращ. Урысей Федерацэм ис цӏыхубэхэм я гъуазджэмрэ щӏэнхабзэ щӏэинымрэ я илъэсу ягъэува мы екӏуэкӏ 1992-м и къэухьым хиубыдэ мы зэӏущӏэри ди республикэм и культурнэ гъащӏэм и къэхъукъащӏэ ин хъуащ. Къардэн Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хьэбэз дэт щӏэнхабзэм и унэ уардэм махуэщӏ дахэ щызэхэтащ. Ар теухуат Лэгъупыкъу сабий журналыр дунейм къызэрытехьэрэ илъэс тӏощӏ зэрырикъуамрэ ар къыдэзгъэкӏ усакӏуэ, тхакӏуэ Шорэ Ахьмэд и ныбжьыр илъэс ищӏ зэрыхъуамрэ. А гуфӏэгъуэм щыӏащ ди тезых гупри. Зэхыхьэ гуапэм къеблэгъат Лэгъупыкъу журналым и ныбжьэгъухэр, Хьэбэз районым и сабий гъэсапӏэхэмрэ курыт еджапӏэхэмрэ екӏуалӏэ цӏыкӏухэмрэ ныбжьыщӏэхэмрэ. Тхылъ еджэным щӏэблэр дегъэхьэхыным зи гуащӏэ хэзылъхьэ Хьэбэз район библиотекэращ махуэщӏыр къызэзыгъэпэщар. Сэ дадэ куэдрэ адыгэ хъыбарыжьхэр къызжеӏэ. Иджы седжэф сыхъуащи, сэр-сэру абыхэм седжэну сыхуейщ. Сыту фӏыт! Модэ журнал Лэгъупыкъум адыгэ хъыбарыжьхэри итщ, псалъэжьхэри итщ, нарт хъыбархэри итщи, иджыпсту къыпхухэсхынщ. ӏэгуауэкӏэ утыкум кърагъэблэгъащ ди хэгъэгум и сабий журнал дунейм къытехьэным зи гуащӏэ хэзылъхьэхэу Шорэ Ахьмэдрэ Аслъэныкъуэ Хьэтай Мадинэрэ. Гъэщӏэгъуэныр аращи, илъэсым плӏэрэ минрэ щитхурэ хъууэ къыдэкӏ журналыр къызэгъэпэщыным елэжьыр гупышхуэкъым, атӏэ а нэрыбгитӏыращ. Нобэ хуэдэу соцӏыхуж журналыр къыщызэӏутха махуэр, илъэс тӏощӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ. Абазэхэм япэ щӏыкӏэ къызэӏуаха журналыр. итӏанэ къэрэшейхэм. Дэдейхэр щысхэти, уэри сэ сигу къэкӏаракӏэ, мыхэм журнал щаӏэкӏэ дэ хьэ димыӏэр жысӏэри, яужьым сихьэри, Абыдэ Хъызыр, Али-Бэрдыкъуэ щыщ, литконсультанту тхакӏуэ организацэм щылажьэу. Ар си дэӏэпыкъуэгъуу къэджыхьурэ къызэӏутха минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ зы гъэм. Абы лъандэрэ илъэс тӏощӏ текӏа. А зэманым зихъуэжа ӏэджэми, езы журналым и теплъэми, езы журналым и купщӏэми, абы и къалэн нэхъыщхьэр цӏыкӏухэм хуэлэжьэныр, ахэм гъэсэныгъэ тэрэз яхэлъхьэныр, щӏэныгъэ нэс ягъуэтынымкӏэ дэӏэпыкъуныр, хабзэ нэхъыфӏхэм щӏэпӏыкӏыныр, мис ахэр и нэхъыщхьэу ахэр къилъытэу къекӏуэкӏа ноби къокӏуэкӏ. Щӏэблэм адыгэбзэр ягъэщӏэным къызыхэкӏа лъэпкъыр фӏыуэ ялъагъуу къэгъэтэджыным хэлъхьэныгъэ хуохъу журналым елэжьхэм фӏыщӏэ хуащӏу утыкум зыкъыщагъэлъэгъуащ Хьэбэз дэт сабий ӏыгъыпӏэхэм. Сыт щыгъуи утыкушхуэм иту джэгуа къыпщагъэхъуу Сэтэней сабий садым щагъасэхэм адыгэ таурыхъ ягъэлъэгъуащ. Адыгэ фащэ зыщыщхэр къызыщылыдыкӏыу къихьа цӏыкӏухэми усэхэр ягъэбзэрэбзащ. Лыхъупыкъум и махуэщӏыр ягъэдэхащ Нур сабий ӏыгъыпӏэм щагъасэ цӏыкӏухэми. Адыгэбзэр дахэу зэрагъэшэрыуэм гур хигъахъуэрт. Адыгэ уэрэдхэр, усэхэр ягъэӏуа нэужь, гукъыдэжыр къызэщӏаӏэтэу утыкум къыщыфахэщ пщащэ цӏыкӏу гупыр. Лыхъупыкъум и махуэщӏым щыӏуа хъыбархэм ящыщщ мы илъэсым къыщегъэжьауэ Аслъэныкъуэ Хьэтай Мадинэ журналым и редактор нэхъыщхьэу зэрыщытыр. Илъэс тӏощӏ хъуауэ Лыхъупыкъур къыдэгъэкӏыным зи гуащӏэ хэзылъхьа Шорэ Ахьмэд Къэрэшей-Шэрджэсым и тхылъ тедзапӏэм и адыгэ къудамэм и унафэщӏщ. Илъэс тӏощӏым щӏигъуа гъуэгуанэ кӏыхьыр журналым къикӏуа нобэ, мис Ахьмэд и къыхэлъхьэныгъэкӏэ, ди нэхъыжьыфӏхэм я фӏыщӏэкӏэ ди республикэм щыпсэу ди адыгэ сабийхэм лъэкӏыныгъэ ягъуэта нобэ адыгэ журналыр я пащхьэ ихьэну. Лъэпкъымкӏэ ар лъэбакъуэшхуэу щыта, икӏи нобэми лъэпкъым хуищӏэф къимыгъанэу Лэгъупыкъум хуещӏэ. Къыхэзгъэщыну сыхуейт, мис Ахьмэди жиӏа ар, ди еджакӏуэхэм, гъэсакӏуэхэм мыхъумэ, мы лэжьыгъэр ди закъуэу зэрыщымытыр. Анэдэлъхубзэм пщӏэ зэрыхуащӏыр нэрылъагъуу махуэщӏ утыкум ныбжьыщӏэхэм щагъэӏуащ адыгэ усакӏуэхэм я къалэмыпэм къыщӏэкӏа усэ купщӏафӏэхэр. Абы ящыщхэт Хьэбэз дэт курыт еджапӏэм щиӏэ этноклассым щеджэхэри. Махуэщӏым щӏэса Хьэбэз районым и ӏэтащхьэм и къуэдзэ Унэжь Олег къыщыпсалъэм жиӏащ пшыхьым и утыкум зыкъыщызыгъэлъэгъуа адыгэ щӏэблэм яхэлъ зэчийр хуабжьу игъэщӏэгъуауэ икӏи гушхуэныгъэ къыхилъхьауэ. Псалъэ гуапэкӏэ журналым елэжьхэми, сабийхэм ядэлажьэ гъэсакӏуэ, егъэджакӏуэхэми захуигъэзащ Хьэбэз район библиотекэм и унафэщӏ Дэбагъуэ Фатимэ. Нобэ ди бзэр къутауэ щыткъым, ди сабийхэр къабзэу псалъэкъым, псоми ущхьэгъу гуэрэ къыдогъуэтыр, телевидение, интернет, даже школым теслъхьэн щыӏэхэ, аращи, бзэр зыцӏыхуну хуейм, абы и дахагъэр къызыгурыӏуэм, Ущхьэгъу лъэпкъ иӏэн хуейкъыми, нобэ ар нэрылъагъу. Нобэ махуэ дахэ дыдэ, махуэ гуфӏэгъуэ. Ди уэтыкур зыгъэдэха, зыгъэбжьыфӏа мы ди сабий дахэр, абы бзэ яӏурылъ дахэу нобэ къажьэдэкӏар щыӏэхукӏэ, ди адыгэ лъэпкъыр зэи кӏуэдынэкъым. Сабий журналым и махуэщӏыр ягъэдэхащ Ашэмэз гупым ягъэзащӏэ адыгэ къафэхэм. Къызэхуэсахэм гуапэ ящыхъуащ Хьэбэз район библиотекэм щылажьэхэм къыхалъхьа гупсысэр. Илъэс къэс къэралым щагъэлъапӏэ сабий тхылъым и махуэщӏым техуэу Лэгъупыкъу журналым и махуэщӏри даӏэтыну. Хушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам республикэм и къалащхьэм и деж къыщапщытэжащ Джэгу театр жыхуиӏэ фестиваль-зэпеуэныгъэм бжьыпэр щызубыдахэр. Литературнэ псалъэр зыгъэуэршэру нэрыбгэ плӏыщӏрэ цӏыхубэ театру пщыкӏутӏрэ зыхэта зэхьэзэхуэм деж постановкэ нэхъыфӏ цӏэ лъапӏэр къыхуагъэфэщащ Хьэбэз районым икӏа Нэмыс цӏыхубэ театрым. Фигу къэдгъэкӏыжынщ, мы цӏыхубэ театрыр къызэрылыдрэ куэд щӏакъым, мазэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ Хьэбэз и унэ уардэм и утыкум щагъэлъэгъуауэ щытащ Фыз бзаджэ хьэщӏэмыгъашхэ жыхуиӏэ пьесэр. Ар зытхари зыгъэувари Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ артист Кӏэдэкӏуей Артурщ. Пщтыру гъащӏэм къыхэпхъуэта теплъэгъуэр гушыӏэшхуэрэ ӏэзагъ нэсрэ хэлъу цӏыхубэм я пащхьэм щагъэзэщӏащ Хьэбэз районым и щӏэнхабзэ къудамэм и лэжьакӏуэхэм, Тхьэкӏумашэ зэкъуэшхэу Русланрэ Расулрэ. Гуп зэчиифӏэм мыр и япэ гъэлъэгъуэныгъэщ, дрогуфӏэр абы япэрей текӏуэныгъэри къазэрыхуихьам. Тӏыс, нысэ. Дянэ, фэ фыщыту ар зэи тӏысынукъым. Дэ дыщысу гъуэлъу щытати. Николь, тӏыс. Тӏыс, Николь. Николь? Абы а цӏэр куэд щӏауэ зэрихьэжкъым. А сыт фызэреджэр? Хьэ! Нифэ. Нтӏэ ди хьэблэм умыхьэмэ узыхагъэхьэну. Тхьэмахуэ блэкӏам Хьэбэз районым ис еджакӏуэхэр зэпеуащ волейбол джэгукӏэмкӏэ. Зэхьэзэхуэр гуэшауэ къуажэ еджапӏитӏым щекӏуэкӏащ. Командэ нэхъыфӏ цӏэм щыщӏэбэнащ Али-Бэрдыкъуэрэ Хьэбэзрэ я еджапӏэ спортзалхэм и деж. Щӏалэ командэхэм къалъысар Хьэбэз курыт еджапӏэм и спорт зэхуэсыпӏэрати, щӏыхьэ-щӏэкӏри, командэхэм къадэщӏхэри, езы джэгуакӏуэ ныбжьыщӏэхэри щыкуэдщ. Хьэбэзрэ Али-Бэрдыкъуэрэ я командитӏым я япэрей джэгугъуэхэр гуащӏэу йокӏуэкӏ, зэрытегъэкӏуа ямыӏэу. Бжыгъэр зэхуэдэу ипэреитӏыр и кӏэм нос, арщхьэкӏэ ещанэ джэгугъуэм нэхъ егугъуныгъэ къызыкъуехри, Хьэбэзым текӏуэныгъэ къехь. Апхуэдэу лъагапӏэм дэкӏыфхэр джэгукӏэр шэч хэмылъу фӏыуэ зылъагъухэр аращ. Волейболым куэд щӏауэ сыхэтщ. Илъэс хъуауэ сыкъокӏуэ, сэ ар сфӏэфӏщ сыджэгуну нобэ къэтхьа. Хэгъуэгу волейбол зэпеуэр зэрыщыту къапщтэмэ, Хьэбэз район администрацэм и спорт къудамэм и унафэщӏ Къыргъей Аслъэн зэрыжиӏэмкӏэ, еджапӏэ пщыкӏузым я командэхэр къагъэкӏуащ, хъыджэбзхэм яйхэри мащӏэкъым. Хьэгъундыкъуей школымкӏи апхуэдэ къабзэу хъыджэбз цӏыкӏухэр мэджэгу. Абыкӏи командэ куэдыфӏ къекӏуэлӏа. Адэкӏэ си еплъыкӏэмкӏэ, ну, школри къаухыу, еджакӏуэ еджапӏэ щӏыхьэмэ, я университетым командэм хэту ара дазэрыгугъэр, апхуэдэу дащогугъ сабийхэм. Дызыхуейр ара, ди щӏалэгъуалэр уэрамым къытету, спортзалым къыщӏэкӏыу, мис волейболыр игровой виду щытщи, ну, хуабжьу нэрыбгэ куэд, нэрыбгэ куэд къызэщӏеубыдэри, ара. Зэпеуэныгъэ щыхъукӏэ увыпӏэхэри зэхэгъэкӏын хуейщ. Хъыджэбзхэм я гупхэм я гугъу пщӏымэ, япэ увыпӏэр Хьэбэз курыт еджапӏэм ихьащ, етӏуанэр Беслъэнейм, ещанэр Ботэщей курыт еджапӏэм жо. Щӏалэхэрати, Хьэбэз курыт еджапӏэр и кӏэм нэс кӏуэцӏрыкӏыурэ япэ увыпӏэри зыӏэщӏигъэкӏакъым. Беслъэнейхэрати, щӏалэхэми етӏуанэ увыпӏэр къахьащ. Ещанэр Хьэбэз дэт лицейм и командэм жо. Япэ увыпӏэ къэзыхьахэр иджы хэтынущ республикэ зэпеуэхэм. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метриплӏ метрийм нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус тӏощӏрэ блырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситху хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ хырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусипщӏ хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус тӏощӏрэ хырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏущ хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ блырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуплӏым нэс хуабэу иӏыгъынущ.